Ce matin, c'est la guerre. Et la dictature de la valeur d'échange qui produit des mots pour faire obéir. Et la dictature de la valeur d'échange dont chaque mot est une exclusion. Et la dictature de la valeur d'échange dont les mots se cognent, dont les mots cachent quelque chose d'effrayant, impossible à déplier. Et le langage de la dictature de la valeur d'échange saisissant autrui comme n'existant pas. Et le langage de la dictature de la valeur d'échange superposant autrui à autrui jusqu'à réaliser l'absence d'autrui. Autrui transformé tour à tour en objet menaçant ou en objet séduisant, jusqu'à n'être plus qu'un élément usé, jusqu'à ce qu'autrui ne puisse plus distinguer autrui. Nulle forme de singularité n'est possible dans le langage de la dictature de la valeur d'échange. Une singularité chasse l'autre. Le monde du fantasme prédomine toute vraie pensée. Et la dictature de la valeur d'échange qui produit des mots pour taire. La dictature de la valeur d'échange choisit bien ses employés. Ce sont ceux qui tiennent le mieux le monde. Ils sont exclusivement concernés par la rentabilité de leurs mots, des mots creux, hâtivement assemblés pour un maximum d'effets, des propagandes narcissiques. Nous n'ignorons pas que l'art produit par la dictature de la valeur d'échange évacue toute la merde, tous les souffles de toutes les passions, de toutes les souffrances de cette voix terrible qui s'agite dans nos profondeurs. Nous n'ignorons pas que le langage de la dictature de la valeur d'échange est propre et organisé, que c'est une voix qui vient d'en haut, alors que nous ne sommes toujours que plus bas, alors que plus bas nous fouillons encore et encore notre merde, et que plus nous aurons à subir les assauts répétés du langage de la dictature de la valeur d'échange, plus nous resterons dans les profondeurs, mouillés et tragiques, à crisser, à claquer, à nous fendre, à osciller de ce langage qui n'est rien de tout ce que nous avons à dire, étant donné que nous refusons de parler. Et c'est de ce refus dont nous parlons, sur lequel nous nous enroulons et que nous articulons. Et c'est ce souffle de l'impossibilité qui devient notre langue, et nous ne sommes vivants qu'avec lui. Aussi, les commentateurs de la dictature de la valeur d'échange ne peuvent nous distinguer, ni nous cerner, ni nous quadriller, ni nous comprendre. Aussi, nous nous confondons avec tous les êtres vivants, toutes les feuilles des arbres et toutes les gouttes des fleuves. Nous sommes ce qui se touche et ce qui se dit. Nous sommes ce qui se parle et ce qui se voit. Nous sommes ce qui arrive, nous sommes dans ce qui arrive. Nous nous prolongeons les uns les autres sur tous les tons possibles. Nous sommes ce qui nous reste. Nous sommes ce que la valeur d'échange ne parvient pas à dissoudre. Nous sommes des personnes. Nous sommes des mondes. Nous n'ignorons pas que nous devons devenir une longue pensée, une grande santé, une passion, une impétuosité, une histoire, quelque chose d'inéchangeable. Nous n'ignorons pas que nous devons obliquer, nous redresser, nous rassembler. Nous sommes la pensée claire, nous ne sommes pas conformes. Nous ne sommes pas conformes au langage qui vient d'en haut et se dit en surface. La dictature de la valeur d'échange est sans emprise sur nous, elle s'éloigne. Son organisation n'est que surface, son organisation n'est que guerre, son organisation s'écroule. Quant au soldat mort là-haut, tu sous mes semelles à vous braquer, miette qui se met debout tes voix. Le soldat mort là-haut qui cache le soleil détruit l'homme, qui détruis-tu l'homme, qui tries-tu l'homme, détritus l'homme, qui dépris-tu l'homme, qui prédis-tu, tritures, t'es-tu pris l'homme. Réditruit qui fouille dans le trou qui traque l'homme fou, déchu qui fuit, fourbe et découpe le tronc du soldat mort là-haut trop tard. Confus, détraque, tête tombée, cohue, mitraille, tête tombée, cohue, l'homme qui tue les yeux fermés, l'homme qui flanche, tord, pleutre, plie, l'homme pense, pose, peau, pisse, pâle, sang contracté, penche rapidement, se retourne, écrasé, à demi saccadé. Quant au soldat mort là-haut, ridicule, ridicule saccadé. Quant au soldat mort là-haut, saccadé. Lope galopante, demi-tour, logis galopant, le soldat mort là-haut, contracté, anxieux, détruit l'homme avec soulagement, assis sur le mort, la joue collée sur la blessure fraîche de l'ennemi plié, l'ennemi lié, l'ennemi humilié, l'enlume ennemi humide, la lucine ennemi assis de sidéré, l'ennemi militaire tiré, tché homo et Kohuno, canon micus qui hurle, cloque écrasée, défense de bouger. Quant aux soldats morts là-haut, en deux dans mon petit cerveau, arc de cercle 30 mètres, offensif pour l'honneur de la France, muraille. Offensive 20 mètres, 15 offensive, 10 mètres, laine minuscule, microbe, mâche sa naissance coursive, mastiquant l'offensive, obus, pousse, claque, emporté, la tête craque, loque. Quant aux soldats morts là-haut dont les pores poussent le tas, le trépatraque, le corps prêt à faire tomber, écorchier soigneusement, la terre qui tremble, vagit, sévice, rapine, sépultère, le soldat haut de la sorte, la de l'eau salaud qui trempe, râleau dans l'au-delà, gît sous l'eau sale, ses viscères et sait se taire, les bras ouverts, cognés, invisibles, invincibles,
invincible vainement, fichu dans le trou sous les bouleaux, caillou le sang caillé, en souque sous les bouleaux, taillé le son cohu, tête tas debout, tête tombée cohu, semble bruit blanc, sous les bouleaux en boule, sanglot bleu tombé sur le dos, agonie, offensive 10 mètres, courte convulsion, verdure foudroyante, offensive 10 mètres, tête tombée sur le dos cohu sous les bouleaux, agonie, quant aux soldats morts sous les bouleaux, charogne. Quant à l'honneur du soldat mort là-haut sous les bouleaux, les gros yeux de l'honneur du soldat au boulot, quant aux gros yeux du boulot mort dans le soldat, le drapeau avec, le boulot mort, le drapeau avec, quant à l'honneur du soldat mort là-haut sous les bouleaux, carpette aplatie de carton, l'honneur, son importance, son résultat, quant au résultat de l'honneur du soldat mort là-haut, quant à la grande souffrance des cailloux, sur la langue de l'honneur du soldat mort là-haut pendant des minutes, mort pendant 6 heures, mort troué le cœur, 5 ou 6 minutes pendant des heures, mort pour l'honneur, quant à l'honneur du soldat mort là-haut, trompette. Quant à la trompette, la botte, l'irrésistible résistance, la grêle et l'odeur de brûlé, la furie, le casque et l'engloutissement, quant à l'embarras des généraux, quant à la place des suiveurs, quant à la paupière, à la trompette, quant au sommet de la tête du soldat mort dessous, le sommet des bouleaux pendant qu'au sommet, on mangeait des mets raffinés entre seaux, quant au sommet de la bêtise et au sommet du tas de corps sans jambes, quant à la trompette, charnier. Quant au soldat mort là-haut qui ne compte plus, qui compte pour un leurre. Quant à la peur du soldat mort là-haut, la peur qui remonte le premier jour du monde qui remonte. Quant au soldat mort qui bute sur le premier jour du monde dans sa poitrine, debout derrière un petit mur. Le premier jour du monde qui ne cesse de croître derrière un mur, répandu dans les herbes, sur la lèvre, dans le ciel qui gémit, la colline qui gémit, le mur qui gémit, le poisson sous les bouleaux, dans la montagne l'odeur du fleuve, dans une main muette. Et maintenant tout fini, tout tordu, tout ne servira plus. Tout jette des pierres, tout mordra le premier, tout le mal qui glisse et prend froid, tout entendu mort, enterré, toute la viande chaude et la tête à couper, dans les yeux tout répété, l'idée fixe et filée, tout avale et veut, fils de pute, tout fait un enfant comme une pierre dans la boue, la pureté qui tremble, tout crie fort la sueur et tout entasse des choses pures, tout un tas de choses pures là-dedans gueulantes, comme des chiennes qui gémissent la colline, qui gémissent le mur, qui gémit le premier jour du monde, les bras coupés qu'une ambulance ramasse. Quant au premier jour du monde renversé, à 2 doigts rouges d'être pris, la cervelle à nu. Quant au premier jour du monde qui affole, qui est un fardeau dans le regard fou du soldat mort là-haut. Quant au premier jour du monde qui chancelle, se relève, reprend sa course, bute sur un corps, se remet debout, ne renonce pas à lui-même, résiste. Quant au premier jour du monde que le soldat mort là-haut est surpris de revoir, pousse. Quant au soldat mort là-haut, au pied d'un grand arbre, en criant que de souffrance, où est l'enfant? Où est le premier pas de l'enfant qui vacille? Dans le premier jour du monde qui vacille, sans nom, sans trône, sans drapeau, qui court vite, l'enfant noir comme la paix. Quant à l'enfant dans le soldat mort là-haut, l'œil à moitié sorti. Quant à l'enfant mort là-haut qui restera rouge, reviendra sur terre, dans la ville, cherchera sa mère, s'effondrera dans ses bras et restera rouge. Quant aux nuits de sang pur de l'enfant chloroforme, qui se couchera en travers du premier jour du monde, tous les soirs, quant au premier jour du monde convulsif, aux pieds de mort qui fatigue, cadavre. Je dois réfléchir. Nous devons réfléchir. Nous devons réfléchir à la suite, réfléchir. Nous devons respirer fort la suite et ne pas sombrer. Dans la suite, ne pas se croire mort à la longue, et cette suite implacable fera place nette dans nos crânes, et il y fera si froid qu'on regrettera même jusqu'à ces jours où l'on était malheureux sans suite aucune, avec nos grandes plaintes au fond de nous balancées d'amertume. Nous devons élaborer une suite qui va casser nos grandes dents inquiètes, une suite qui va se planter jusqu'au fond de la glace, jusqu'au fond de la peine, jusqu'au fond du monstre, jusqu'au fond des choses mortes. Et cette suite sera un mouvement seul contre tout, et un mouvement qui contre tout voudra rentrer dans la grande peau du grand tout. Nous devons réfléchir à la suite. L'instant est grave, d'où l'importance de réfléchir soigneusement à cette suite. Il faut essayer, il faut imaginer cette suite un peu comme une grosse mamelle, et l'on viendrait tous s'entasser contre cette grosse mamelle
et l'on sentirait soudain tout notre sang et tous nos muscles tressaillir, et l'on tremblerait comme des biches. Nos lèvres mouilleraient en direction des mamelles de cette truie de suite que j'ai toujours cru décervelée, sportive et hygiénique, à laquelle je n'ai jamais accordé aucune importance, car cette suite était le parti de la mort. On peut investir la suite sans forcément devenir une suite de problèmes. On peut bien sûr mourir des suites de la suite, mais nous n'allons pas faire cette erreur d'y laisser notre peau. Nous allons nous soigner la suite, nous allons nous soigner l'espérance. Nous allons faire de la suite une société vivante qui se préoccupe de l'espérance d'une suite. Désormais, je suis prête à faire un pas dans l'impitoyable bouillie des demeurés pulvérisées. Je suis prête à être saisie par la suite, à macérer, à grouiller, à puer. Je dois me tirer d'ici, arrêter de traîner de longs moments à parler seule. C'est pire que la mort.